Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan, GBKP Runggun Bahorok Klasis Kuala Langkat. I bas wari enda kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Kata Dibata jadi bahan ogenta ibuat i bas kitab 1 Petrus bindu 2 ayat 4 seh 6. Bagenda nina Kata Dibata. Dahilah Tuhan, batu si nggeluh, si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Dibata. Rehlah kam bagi batu-batu si nggeluh, janah berelah min dirindu ipake guna majekken rumah pertoton kesah. I bas ingan e me kam erdahin jadi imam-imam si badia, guna mpersembahken man Dibata persembahen pertendin si ngena ate Dibata, erkelang-kelangken Yesus Kristus. Sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Enggo Kupilih sada batu si meherga, si Kutamaken i Sion jadi batu palas, janah ise si tek man bana la ndigan pe kecewa." Perpulungen si kelengi Tuhan. Kata Dibata si oge kita i bas kitab 1 Petrus. Enda itulis Petrus nandangi perpulungen Tuhan, si paksa si e lit i bas perbeben si mbelin. Perpulungen paksa si e isiksa, ianiaya, itindas, erkiteken pertahanken kinitekenna, erkiteken tetap ngakuken maka Yesus kap Tuhan Juru Selamatna. E maka i bas perbeben si mbelin e, Petrus mpegegehi perpulungen, mereken pengarapen man perpulungen gelah tetap erpengarapen man Dibata. Segelah i bas uga belinna pe perbeben, tetap ngasup malang man Dibata. E maka kata pergegeh si bereken Petrus man perpulungen. Si pertama nina i bas ayat 4, "Dahilah Tuhan. Batu si nggeluh si itulak ras si la iergaken manusia, tapi ipilih dingen iergaken Tuhan." Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta, sadar atau tidak sadar, terkadang ketika kita dalam suasana sukacita seh sura-suranta, seh pemindonta, kita akan dengan mudah mengatakan, "Tuhan itu baik, Tuhan Maha Kuasa." Kita akan dengan mudahnya bersyukur kepada Tuhan. Tapi adi reh percuban, perbeben si erdenden, ngasup nge kita megenggeng. Mungkin ketika kita sakit, kita berdoa sekali dua kali, lenga ijabap, lenga malem. Apakah ngasup kita tetap megenggeng ertoto man Dibata? Melala kalak Kristen ndabuh i bas si bagenda rupana. Perbeben kegeluhen erbanca putus asa, aru ate, seh maka kai pe banci ilakoken gelah tersehi sura-sura. Kai pe banci ilakoken amin pe e la sue ras Kata Dibata, segelah pulah lebe bas perbeben e. E maka sakit sekali dua kali kita ertoto, la malem, reh kalak ngatakensa, "Kujah kam ertambar, kujah guru belin." Melala perpulungen ndabuh i je, la ngasup tetap ndahi Tuhan bas kerina situasi kegeluhen. Tapi nina Petrus man perpulungen, "Dahilah Tuhan, teruslah dahi Tuhan." Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas situasinta si bagenda rupana, erkiteken Covid-19, kita lanai kebaktin i gereja, lanai perpulungen jabu-jabu, ras-ras i rumah masing-masing iban kita ngelakoken PJJ, PA kategorial, bage pe kebaktin Minggu. Kata Dibata pe seh ka man banta. Sekalipun kita tidak bersama-sama berkumpul memuji, memuliakan, mendengarkan firman Tuhan, dahilah tetap Tuhan i rumahta sekalak-sekalak. Amin pe bagena belinna perbeben paksa genduari kebiaren kearun ate. Melala perbeben si genduari timbul la terjeng ngukurken kerna pinakit si reh, tapi perekonomian pe mulai terguncang. Ntah pe melala kalak merasa sudah tidak betah berada di rumah setelah sekian hari. Mungkin tingkat stres pe enggo semakin tinggi. I bas situasi si bagenda pe tetaplah dahi Tuhan. Kita yakin, i bas Tuhan lit kerina serpang pulah bas perbebenta, sue ras waktu Tuhan. Tapi nimai waktu Tuhan e tetaplah dahi Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, si peduaken, nina Petrus, "Rehlah bagi batu si nggeluh." Ertina, batu si nggeluh e me batu si banci ipergunaken guna mbangun sada rumah pertoton Kesah. Batu si nggeluh, batu si banci ipakeken guna mbangun rumah pertoton Kesah. Artina kita mereken diri kita. Kita berikan hati kita, kita berikan hidup kita, kita berikan waktu kita guna dipake Tuhan. Batu si nggeluh si ipake guna mbangun sebuah bangunan, tentu saja batu e harus banci ersada ras alat-alat bahan-bahan si deban. Batu e harus banci ersada ras semen, ras besi si ipake, ersada ka ras batu si deban, segelah bangunan e banci kokoh paguh. E me batu si nggeluh. Perpulungen si kelengi Tuhan, kata Dibata man banta, rehlah sebagai batu si nggeluh. Jadilah kita perpulungen si ngasup ersada ras kalak si deban. Mampu untuk membuat kesatuan dengan yang lain walaupun berbeda karakter, berbeda sifat, berbeda cara berpikir. Ngatakensa, batu si nggeluh mereken diri guna Tuhan, guna sekelewetta pe. La terjeng ukurta saja ngenca ateta si iperdiateken, la terjeng kata-katanta ngenca ateta si begiken kalak. Tapi kita bisa menempatkan diri ersada ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan, batu si nggeluh batu si banci ipake ipergunaken. Tapi ketika sebuah batu tidak bisa dipergunakan, ketika sebuah batu dibuang ke tengah jalan, batu e banci erbansa kalak jongkang, tertuktuk, batu e jadi batu antuken. Persinget mulihi man banta perpulungen Tuhan. Kehadirenta sedekah enda bas perpulungen Tuhan, apakah kita sudah menjadi batu si nggeluh, atau justru kita menjadi batu antuken man kalak si deban? Kita tidak datang membangun, tapi kita justru datang untuk jadi batu antuken man kalak si deban. Kita la menyemangati, tapi justru memecah belah. Kita la mendukung, tapi justru mematahkan semangat. E me batu si mate, si la erguna i bas membangun, tapi encedaken i bas kegeluhen. Wari enda evaluasi diri ka mulihi man banta. Enggo nge kita jadi batu si nggeluh i bas kegeluhenta, jabunta, bage pe bas perpulungen Tuhan? Jadi batu si nggeluh i bas kegeluhenta, kita sendiri meningkatkan kinitekenta man Dibata. Kita sendiri memberikan diri kita dipake i bas dahin-dahin Dibata. Batu si nggeluh jabunta, kita jadikan jabu kita jadi alat Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, persinget mulihi man banta. I bas kita jadi batu si nggeluh, banci ersada ras si debanna. Hal si perluken kita emkap kiniteruken ukur, kekelengen, mereken diri, janah kesabaren lit arus i je. Janah enda ipersingeti man perpulungen, segelah bas perbeben si gua belinna pe tetap ngasup jagai kinirsadan. Jagai kinirsadan radu-radu ia gelah banci megegeh ras-ras, saling menopang, saling menguatkan, menyemangati satu dengan yang lain. Jangan justru saling menyalahkan, ola si cikuraki sada ras si debanna, ola lit cian ate ras si debanna. Janah e itulisken i bas ayat 1, 1 Petrus 2 ayat 1, "Tadingkenlah kerina si jahat, ola nari erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate, ntah pe ercikurak. Tapi rakutlah dirindu radu kerna sekelewetndu, gelah banci turah je kinirsadan arih." Em batu si nggeluh. Si peteluken, Petrus mpersingeti perpulungen, "Jadikenlah Kristus jadi batu penjuru." Jadikenlah Kristus guna jadi batu palas. Segelahna alu bage, ise pe si tek man Kristus, la ndingan pe kecewa, e tuliskenna i bas ayat 6. Perpulungen si kelengi Tuhan, batu palas, batu penjuru, biasana e jadi pondasi sebuah bangunan. Pondasi sebuah bangunan menentukan kuat atau tidaknya bangunan itu. Semakin kuat fondasinya, bangunan semakin kokoh. Semakin kuat fondasinya, seberapa besar pun badai, angin, seberapa besar pun banjir yang datang, bangunan tetap mampu berdiri kokoh. Bage ka nge situhuna kita. Adi fondasi kinitekenta e kuat, Kristus si ban i je. Tentuna, uga belinna pe perbeben, kita tetap teguh, kuat, megegeh ngalaken perbeben. E persingeti Petrus. Segelah dahilah Tuhan, jadiken dirindu jadi batu si nggeluh. Bage pe, banlah Dibata, Tuhanta jadi batu penjuru bas kegeluhenta. Batu penjuru e i bas konstruksi bangunen, biasa ia iban i bas suki bangunen e. E makana i bas Jesaya 28 ayat 16 pe nina, Dibata kap, Kristus kap, jadi batu persuki. I bas Jesaya 28 ayat 16, Dibata jadi batu persuki. Batu persuki e jadi sada ikuten. E jadi sada ikuten sebuah bangunen gelah bangunen e mejile, lurus, paguh. Jadikenlah Kristus jadi ikutenta bas kegeluhenta. I bas kita jadiken Kristus jadi ikutenta bas kegeluhenta, biak-biak Kristus e lit bas kita. E maka bas 1 Petrus 2 ayat 1 ndai, e tuhu-tuhu banci silakoken. Nadingken kerina si jahat, olanai erbual ntah pekulah-kulah, ntah ercian ate ntah pe ercikurak. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita ndalani kegeluhenta, tentu melala perbeben. Tapi bas perbeben si lit, kita diumpamakan sebagai batu-batu yang hidup diletakkan untuk membangun bangunan rohani yang layak bagi Tuhan. Menjadi penting untuk selalu melihat batu penjuru sebagai pijakan dan arah hidup kita. Jadikan Yesus sebagai batu penjuru dan arah dalam hidup kita. Janah di luar Yesus, kita labo ngasup erbuah, la ngasup megegeh. Janah i bas enda ngatakenca man banta perpulungen, tetaplah erpengarapen man Dibata, erpengendes man Dibata uga belinna pe perbeben. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana, tetap sehat mejuah-juah kita kerinana, janah Dibata si masu-masu seisi jabunta kerinana. Bujur, salam ate tedeh bas kami nari man banta kerina.